anye folola ala to la mahinale hinalale nala so amira na anna kranda na bi ni ala so amira na kuma busula neka sizan na fora ka fo ko busulan kando tuma shaman a hakli beke subuko la bari kama son subuli be buso awra ni busulan ko fora dron busuli beke ni feme yala wule yere busulan bo kan kelingina bela denen ni atakuma fo chogole muna ni busulan ko jatim na kangore la misalaro arabuka na te hanna keraye kuni ayalbulu kenya gurele kan kuni ikomi abe français kana ani anglais kan uli afula amale ka foko auxiliaire warabu yo jatim na ikomi membe kuma subo deme muna alu ye u fola kama soron alu hakilla abe kuma subo le fetuma shema kuni nkola jatili do na fora ka foko busulan uye kuma den duledi meni ye tuma fola kelife electoral lo kanya busulan uye kuma den nedi men ye tuma fola kelife ukoro imunedi ningo senka fonko abra na yalo akoni lo ne ko kodo kera munkene wole nalidi koni nalini abera keleba wala abeka ka keleba wala akera le kaba amina afamu kuma kono kafoko akera akoni akeli mamme folo koni kuma de nyima ne ye ayira kafoko abra kele yala ukakan ka ke brare sisan bratise ka konya akele na onyama fo ayike keli do le sembe ukozo akala keli men sembe odi au ketuma le fola ayikala keli men sembe ayo ketuma le fola koni komi ketuma la ketuma lu tuma shaman atuma kasi akona robere ka ke sabale temine ani binta ani lola no ta na tumalu yilamalu kasia koni abela na no tede ne ka ben sabawle ma temine ani binta okoro men sena bibi ma ani membe na ke sisen ni baraja temna ro yo famuna le kafoko ukira kaba kona kelima me folo mbay komi woye keli le fola tuma fe ukosom ambe ujate busula doli mba femfen kumaden nkoro na ye tuma fola kelife ubejate la busula neri muna afone komen ye tuma fola kelife kama soron kumaden brelu ye anakana men ye tuma fola kone tuma ol ni kelite nyon fe ni kelite fakele fe lamaro ni ko sisen ka foko bi wala sini hamata sini ngene ambe be se ka o famu o le tuma fola wala nya fose ko sisen o ye tuma fola koni ate tuma fola kelife muna kama soron kelite ro ro e o le tuma le fola ate kala kelife o men ye tuma fola kelife o le to ka foko kusula oro ni anna kangbela no ya nenkera membulo nala sola kogwe tanlul nan ni o mafle ibena atori busulang ibena ye yiro wala ikume anka fola nyamen kawdi ni krosilike ibena ye anna tuma fola wulu alu mansia kano kamasron anna kan kuma denu kasia nyondi lamara ni ko sisen ka foko to jatil do to wa konono ani donen amma ko yesira wala ma kuma buluma to wa konono ani donen amma ko yesira ma kuma buluma kuma subo wa woro ani donen amma ko yesira ma kuma buluma koni hakilla anye to norobla an kuma da to norobla kan wulo an gonko to norobla baju ye saba peledi ani i ani a ni a ambe ni anye wulu tunta ni atumbali la dan ko frakan yala beke woro koni aluje maya fana nol na ka frakan abasianya susuma ulma faida ulma pisababo abasianya susuma ulma pisababo ukorole kafoko ulu dana tene kusobe kamasron almansia fefe alu tunta na tumbalu frana nyonga na lu kelenya na luje maya ba frana nyonga amansianya susuka kasron no to one fo wa kono kuma so wona fo wa woron ko mba busula mfana alu fana mansia men ye tuma teminen fola ani men ye binta fola ani men ye lola fola ubuluma nika ya na krosi malo na jana wala la anyabala
oro kuma so atodi sebe kuma den do be abe fola ma ka foko ka be do be abe fola ma ka ko ye do fana be abe fola ma ka foko bra abe o jatimna ikomi temine we kala ni ya fe ka kuma boso okoro ka keli do fo tuma temine na utuma menu be kala keli wulu kere fe tuma shama tuma be ko menu be sena ko men keli be sena tuma shama ibena ye la ani ye la ibena o fana ye wala ko men fana bena lola ka fo ko sisante kofe tuma na tola o tuma ibena di ani be ani dina ani bena ibena o ye wala anna men fulani men ye fen danate enen ledi almasia ko ni be afe ka kuma fo ni keli be ala ni afe ka keli wo kenen tuma mena ko fo dia go ya fo men dulle ke afe sara ira ka fo ko akera kaban wala ke be tina amante abena na ke tamajitoro o ko fe yalo ni anyam ko nya fola bo men ye kodonyori olu ye fasayi tiawoli malo koronyo ukoro pem flamen ye koro kelen fola koni alte fola nya kelema nkanto ma woro anyen nala dolleri men ye jatim nala atodi furuba madi tuma shaman alu al koronyo fana bi al koronyo bela dene molongle abe molongle woro sisan kaben busulan kenya ma banya busulan kolero angolen ko busulan we kuma denne di men ye atodi keli men ye tuma fola keli fe ikomi ayi tuma le fola keli fe bon ukoro aluka nka kesra sabale di yomi alinya bala kiwa mina ka kesabadi temine ani binta wala kedo men ke sena men be ka ke hamante lola men be na ke oro aliye sabawle di tuma siaman aliye yela ole fe ukoro alukuma mankan ka janya nhakilla albra se ka donen lasa ala alukuma mankan ka janya muna kamasron ankunko amanja lamaro ambe wala do labo ikome anya fosi anko na bamulo tumanen kelen wala bo fana bamulo na o bamulo wala na ani isi ani ata ni saba bamulo na ani isi ani ata anyata wala na re kanyata la ai iko me ale tayila akelena muna kama so anko le nko membe tuma fo keli fe urodia go ya fanya na keli dole di keli wo semfe mtusa ambese ka aluyira kelengelen keli semfe ambese ka aluyira kelengelen ni ango se ango na yalon kodo kan ka ke badi mune ka kan ka ke woleye nali isi mune ka kan ka ke woleye siliri sili ata mune ka kan ka ke woleye tali anyen famuke bon sisan na meni nine ye kelito afalama ka ko infinitive kelito ne arabukan ne masdar bon ici fana nine ye safurlay na nine kuma subodi koni a kelito wole nalidi bosi wole kuma subodi feludi wala verbudi koni sili wole ye atodi infinitive di kelito ta nine fana kuma subodi oro tali wole amasdar di wala atodi infinitive di bon sisen ni anya fe ka na alabara ikomi ka boso kamasron boso li fone munero yang kamasron tuma sabawo abele ikomi muru sabale yambulo muru kelen ni kuma sobo tige wala utuma ube teminen fo muru kelen ni kuma sobo tige wala utuma abe binta fo membe sena muru kelen ni kuma sobo tige wala utuma membe na ke abeno fo koni
teminen goni kara chocho yalo jatimna bulu ma momen nanen kabi soma ani mon men nanen sisan yalo almana tuma klina bari momen nanen soma wona li mena done momen nama men folo ikomi anye kran damna sisan o krole o franda li o ma men folo ko men nanen soma o tabra men oro na folo ka kunna nankra o busula al tuluma lo kanya kamazron kanya foliro anya fola do sa bulu lema kamazron anya foli du frabe ça fait o la suru ngene de donner o se o la sine de donner oro nankra kanya fola anya fola yiri wali bulu lema koni anya fonya do be o la sine donner o yiri wanante oro anya fola kabe nya yiri wali bulu lema o ko fem dum ambe se ka afo la siri bulu ma o ko yiri wali bulu ma tuma fila le y'ambolo teminena tuma fila ule y'ambolo teminena teminen koro ani teminen kura o bolo ma na abe afonko a na da anada anada bon ai to no bladi o ko so andi se ka to be blaya mamadi nada burama nada karsan nada koni mune tuma ko fola sabani doyan ule ye ulemani di ule ulemani di anada ora ni ulemani ni anada di ulema o kodonyo lumsa ule radi anara ule radi koni bawo anye kanadiya lan frala ka tumadulla kasron anyi nente ka kondo kanadiya lan frala wa kanadiya lan ule daile mana kafoko anana ka kanadiya lan force bla ni naya kako anana note na drone koni ni ka kanadiya lan bla li yen ule ye daile mana ka ke nadi bo da do fe kanadiya lan do fe ali butusa ebe amen kako anana kasron anadale anara anana ukrole kafoko da ana kodonyolu ule teminen kodole vola teminen kodo muna kamazron ambisi kafoko abrana ni ko kafoko abrana uye teminen kudale vola men kelima men folo abrana uye teminen kudale vola men kelima men folo ukro sisan ni ankara de nyodo na ranfe afa ko mi jabi tundian ko ni sisan jabi brana oro na fongo jabi nka abrana kama so ama memnu ko na ya so nka foko ni me ye mfe yan kabiri so ma wonara na foka nko anada wala ni ka sana ne kai so ma le hal na so ka tian se na fongo ka sango atumia so madala na fongo nko atumia nka anada oro da wala ra ani ato di fayda nani tie muna kamasron kanedela ne daile manaka kenadi wa sisan oro da anira teminen kodo ko ni tumanen kelen wala bada teminen kuda o kofe muna anna na tala yang kamasron na meni ni keli ni kola ko ni keli ma ne dangere la kuma subul do di bela de famu ambulo anya jere ma ko andara kuma subul fo kofe kama zo anna kuma subulu kelen alike gbanandi na fara ka fuku gbanan ka fo yente ka so ima ifo ala jamariyatu ma ima afala oro go minna bo tami dom ko ni dogolo yin ana ngo isigi iwuli itama o ibori kata ochuala ko ni dogolo kraye ana ngo ata amina asebe aketa ukoro ibe na fola men ma ulial ta suyale di wulle temne nkoro ye kela dadi ukoro menu bana ye fola jamariyado wulle temne nkoro ye kela dadi al temne kuda bada koni iye men la jamariyado ani a ye men la jamariyado ulu fila bela de temne nkoro ay fola wole makoka muna ye fola makoka muna sisan isigi nine ka nyini kalige ni kasa ka asi wati temna ida ko aka asi aka amina aka ate aka afo aka aye aka asebe kata ojuala urambo fonya susuma anye kalera aka asebe yala lo haklito nko nangra nko nyafola anya nyafola yiri wali bololema
kaban anya fonya bole bi wula suru ngwene dune kama so anya sila ka teminen fo nya bole ma meni ni tekleni ikomi ka se ko aka asi iti se ko ayasi aka afo ana ngwa aya afo tuyalo liba tuyatodi koni ni anka fo ka ngo aya afo ayasi ayasebe wotuma ni fo dron ima ko tebara lawko muna kama so ni ya fo teminen do teminen yi kala kilimpele di wotumala koni ado yiwana munedi wole teminen fodi teminen kodokoro kabanka teminen kudafo ro teminen kodokoro ye fola do iru abulo mema kale ye labarla teminen kodokoro do ni imale kuma subodi ani ni amale kuma subodi utuma kabada ko labara teminen kudaro muna kamazo ndazo ngo akasi nafo ngo abrasi akafo nango abrafo akaye nango abraye aka sebe nango abra asebe ukorole kafoko ka wetemnen korofola bra wetemnen kurafola ni tali do yedo ndazo ngo ata nafo ngo nka ata wala aka halibi muno andika la barafana aka ata isa fala fana ko abra ata aka ata ani abra ata kama sitoro ira fonya uka muna kama soro kuma subo menu ye kuma subo bananu di onya ma yenten ni itala atala jamariado kuma subo menu ye kuma subo bananu di okoro danyere la ikome amase kuma subo lutuma folo okoso nya fola tenen go bana itemena atala jamariado utuma ebaka wulu bosola wulu temene nkoro le dadi dawo kodonyo le radi ulbekling atemene nkuda we bradi kuni iyemen la jamariado wala ayemen la jamariado ulufuna temene nkoro wole kadi bo atodi altemene nkuda wole bradi ukoro le kuma sobo suya saba femfe na ye nkoro abela denen temene nkuda ye bradi abela denen temene nkuda wole ye bradi kuna lutemene nkoro sa imani ama ula temene nkoro le kadi kuni atodi bana ula temene nkoro le dadi dadrongo ni bo dadrome ule kodonyo ye radi ukoro atayomi dani rayi fembone nyoma fladi de ulbela dene klenedi kuni kambulon kenya le dro yo kala muna kamasolon iba fodolu je ka fokali afa ko bada aldaw ka ko bara bon kasolon kuma denu soli alu hake bedebela sisa ninne na se kana boyle kofe ka kodoge e haglite mena yalon ule ye bradi ka bra modo ukoro le kapuma den bela dinen fonya hake de ama bon wole dan fra bola la dani rate tumadulla iko be anto nya fo yororo anko ne yoro men dron wole bosolan ko de oro bosolan temnan ko da anira anyo le la barala kumaden bananu fe ini atemena se kuma so bananu fe ini atemen la jamariado oro dani rabe kelin kuni alteminen ko da bara bo ini aymen la boso fingero mutusa jamariado ulle temnen kodo e kadi al temnen kura e brade o kodo kuma so suya sababe temnen kura e brale di kura temnen kodo we foloma ta e dadi wala ra o ko koda ta flata e kadi sisen amra long ka ko temnen kodo e tuma flale di tuma kodo ani tuma tuma kodo ani tuma temnen kura sise nambura irondo anka kan kana mi wele tuma do gboro ne mpa fo do iriwa bali o ko do imunedi sise anye dato anoro anye do ni boy bon anya fongo ici ani ata bon halibi munu nanta fe ka tuma fla fo temne nkorola mo men nanen soma ani moment na ma hali misen kilimbo flo minute kilimbo flo nangongo me anya fere dro ka foko a sira yan ka bandro ka wutuma ambe ye le fo ka wongo ambe da fo ye ka woko anada kada wuma abrana wote abrana te buna kamasro we tuma do goro nani we teminen dro ne fola amakote ka teminen ko ni teminen kuda fo wanya mena wolo ka ko anada wala anara hamante anara kuni abrana wote bon we danyir la tari kuni ni temingire la le ani kenyire la
Utuba na fura ro ka foko isi wala aka asi anya flanko ayasi oro halbi munum ye wuleni busula ne odi koni busula men odi we teminen drone fola teminen kuro ni teminen kura o be kakan da fara bo susu tala aye asi aye afo ayafo aye ata ayata aye ata ayata ayaso aye aso ayaso aye amen ayame bo yoro wala anye menyi na ndron wole temnindi abra bang koni ka foko atemi mra men wala atemi ma men folo anto nyanyina nango ya fe ko nyanyin wati si ye ko ni tebe ye tebe ngoro yi oro afo anafo yoro le damu ndego ne hakilo be men ganja abuko kambolon la difference momenti wo mu sira talati sira lambe mu kilene parce que ni en kota en ko manding kota bul ka fole anata mame manding ko ndel ka fole anata anata kusbe anata kusbe ila kumala tete sira lambe mu kilene ila kumala tete ila kumala tete iko manye busuna ne foiro la anata tale pleni kamazron tumabe ulfana yeda kala tale tumabe ulida kala tale ukoso ejalo nkamo kuma kanje memfe mbrafo ngo anye krana disen no nandro treguli la je kumaro la anta fanga kuma tege treguli mnafo ate komasi sisa ikomi abadike afonyanga kafoko anata ukoro kafoko anada ukoro halbi munu anye de rafo juamena kafoko anara ukoro le kafoko anata fana koni kelene tane kajatimna ke o makata nindo rani dani ta dunya kan famba alusela kala nyondi dunya kan famba alukala nyondi men ni bel ya fe ka Allah kan yere ikomi kan yere uluta kranya woye koni ni mo ya fele ka akram du sa ikomi kambulu nyalo woye ule ka dubo yire la koni Allah ma fela rom sa ankele ka aje ka dubo yire la wala ankele ka do fala ajire kan anlu ma fela du sa Kenya men ki aflaro men ni kran wati le fuka kran ka penya fo una kamazron ateyumi yuro ni klinde ni ko ka fose ko bodo ana ngo boto ana ngo boro ni mekle bodo boto boro kuni me dron wole ya lon ka foko da ni rani ta ko li kala nyondi kama serebe anola fetena kuni kuma sebede menu funa te kanti sona ka sebede menu yeleman ul funa ye kama zon na fura ko atata anye ta men fula wori ikala o tisika ke fo ni ta ire tewo ukoro kuma sebede duni ul tesla yelemana kuni sebede menu sila ka yeleman sa kamulon ye asawo kala wolero meni alu yere kalama ka fo ko ya fe ka barakanya utuma alu yere be fura soron wala juamen aldoke abele yomi arabukana hakilla ni momo ye arabukan gran na fura ka fo go jamal hakilla bela dren ka jamal lo mo be arabukan grana ambe ka jamal lo koni arabukan na arabudul ba fula jamale ko ga yalo gani ni bela dren ka suru nyona ani ja bo fera ay fula ni be ko gamal ibe ko jamal ibe ko jamal ni abekay koni hakilla nal be sebeli gala tumadulla abe jadro ne sebe wala nan tulbe kuma wala yala wo ikene ma kole di momo ne arabu kankrana bon ate yumi arabu kanklinde hani anglican ni ko sen anglicana ni ya jetim na ameriki anglican ni france atori angleterre anglican idaye atori do ye te fola mais do ye te o yela manaka ke dele di tuma be ajoni ga anglican lo ando ya ni ajibe lieutenant abiko soldat la karol lieutenant american ka fula lieutenant angale ka fula lieutenant
o koro le teni deu kasro no albia se benya klene ma bari albia se benya klene ba foro la forinal te klindi woro fo am fana hakli soro yo wollima muna kamasro mo men wurkine idi elere nyala ko men wurkine idi wol wurkine sta menka normalement o fana sla tali elere bolo wi de menale ka wurki jona woro woli meye ka foko ni manyi wala aberete ni fana sira ki mata wala o bese ki ide me la ko ketalla kosobe woro fanye wole hakli jatimna anna ko kenyalla woro ankeli woro ka foko atada ani atara ana atata ni foi te problem bi ali mi manya fanko alu ani au ani aru o foi te namradi kamazro ni angle kana ni ko se ko I cannot ni yo for say ko I can body il se ka ka te ka bala o foi te namradi bon bela de benoma bo sebeli fandoli o le benga maledi tamashito ro ule ben kamade o ko so anye o jatimna anna ko gran rol lo o ba ka bisika ande me kana rol famu kanya oro atara tonya dan iko min ni danger ladi o ko so o yeso na ka dani rani talabara sisen isi bon aye asi ko aye asi ayasi aka kuma ni yake o ko le kafoko asida wala asida kwa bra sebe iko ba akasi oro koni niye ni fodron daniel lani temir la nola o ko le anyine nente yebra fomtu o ko na fate bana polila kamazron ale teminin drone fola altrube kuma nake oro busura men yedi teminen ko tabuluma o be teminen drone fo ka foko atemna kaba kera kaba o ma ko te yebra fo wal ma ko le koni kurani kurolen ko tala oro ni afa saka kurani kurolen ko le jatinna ibe ka ani brafo ani ibe da ani brafo koni ni ye kurolen drone ima ko be kurolen drone la te kurani kurolen ko jatinna la oro danye la niveau la ibe da wala ra wala ta ibe fo kono ni teminje la ni kenye la le utuma ibe yi tron ko abana antlo kuma wala ke ukurale kafo ni anya jatimna ni ko kafo ko ka ani da bon ukorojo le ra ani ta ulle temnen korodi temnen koro anyo famge koni ni ko le sa kafo ko bra ulle temnen gurade bon hali temnen kura meni ida ko temnen kuta ida ko temnen kura anga kuma o yege perfect wala temnen kura temnen kuta na ya soron ka foko anya na ko lugara ko mi moto ya kala nyame kan kelen ambela de na sebe ka foko temnen kura ka sebe dala ko ni beka kana ida ke radi ida ke tari problem sitala iko mi anglais ni français ni arabul ba kala nyame kan bon kamazro tonaldi suisse jam suisi jang wala kumo be kalaban ar la bari ni be karan la e ka karan comme allemand ka karan nyame fleba ka ni ma ke wonya hanni examen la ke ni ye futunti ke yo ar nyil dundi la examen ko do la examen tinata o korole anka kanka hakli soron mo tol wurikina islamen kan am fana ye wuriki al islakle ka fetala kamazron bien pe kanka franyon kane ate kanka mabo nyona oro nanyo mria famu o be ande man na ko keta duldo uta de mi nambora nyonga ko koju e odi de koju sitadi kamazron bebe se kake pedi ire kuni hakilla ko ye wuriki nyamenga ikilina nini jama'a la kati wala ko so ni aye tabe jamana wuriki na hakilla alfana siyasa bala done alfana siyasa bala done anan la ben o france bala done ora be haklito yoro ndaka ambe be se ka asbe ko atara wala ambe be se ka asbe ka foko atara wala ambe be se ka asbe ko atata ka ben kenyama udrone ora iko ben ka fonya men kan
bra we temine kuradi ka ani finge we temine kuradi temine kuradi doni koni ni tuma flama leri temine tuma flama koni ni temine tuma klimale we ye drone di aya fo aya ke ye we ye drone di imani amala kuma subo ima ani ama ngani danjirala kuma subo danjirala utuma dawle tron be fo ka ko atara wala atara wala atata wala da atata atara ani atala ube le flambulo kabe anna kamulo no kenyama okoro le tuma kilema iba ninke daniel teminje la ni kenje la bosoli do dron diabo ya foi dale fo daniel la bosoli do utuma ka bra ko point ite bra la barla komto oro ite bra la barla ite bra ite wala barla fififi ite bra la barla muna kamazron ye teminen kodo tuma kelema le la bara teminen kodo tuma kelema ye wole la bara ni anno gran nim famuna ubake anye temirola temirola sisan anko anna teminen kodo le flawri koni aliya lon ka fo yani anye se teminen ma foro yani ne ya fo ele ma sen ka fonko ibra temin tuma shema ne be se ka fo ele mango temin bari Peme lonkuladi ka molo kula wala jamaria yalo jamaria we yamaria da arabu kana wodi yamaria wo anye sila ka na kuma subo suya saba long wolema koni ikuba mase kuma subo foyoro do folo nya fe ka men fo folo jamaria pinge busulante wo tuma jonala busulantala kama so anye busulan ko kuma do busulan ko kuma boy go me anye misali afolo me fo ko mi na ani uli isi ani ata anyo memfo ebisi ka fo mama ko na abena kama isitala isi yala anye i don kroma tonoro blale ori anye i don kroma tonoro blale ori anye afana lon kroma tonoro blale ori okoson na anisi anita ole keli fola kuni jamaria tuma juna ni komi ya nyini mo fe kwana sisan okorole bosola sito la ote fola tuma tola na abena isi abasi ata kuni ni makoye mola ayena tuma godele mente siseni halbi munu ambe yele la barala ko yena okorole ninne ta fe yena yike ya sisa na ngo yena kofe iye na nsoro ya kofe bari koni doda fo ka fo ko apesi ka fo ko na nsoro ya kofe bo muna akara afla ko na nsoro ya kofe kama sono ibra ya fa isoro entuma mena ibra tuma fo kala ibra tuma fo kala kuna ya fele ya fo dro ka fo ko na ogoro sisane koni yena haliba felaka yeda yedroma ogoro ka fo ko kofe ogoro ka fo ko fepe isi ukoro sise anyi nife ye isi sisan koni ila waka ko iye isi ukoro ko kofe ule akala hali ni jamaria flatu ni yona foloma otiso na ka yeta muna kama so anyi ne ye ule ke sisan flana diago ya foye yele dawla yo mi ne afosem ko na ye damninke ali tulomalo ambe ka fola yoro na kona ni ka o te problem iko be ambe ko na ka damninke kwa na ka dunike yala nyu fola bari koni ka o ye madani ne de nkuro ka labara to ye madani ne iko mi kanike iko mi ka pensiama madan ka tinyona ka ta fe conjuguer siama nke Ramba go be mena wole bosolani okoro na ye wala ata ye sebelike kalata ye sebelike ora anka kanka haklito yela yan kalon ko oye bosola dole pradi
binta atoli ko ye busula dole fradi jamariado ko ye busula dole fradi jamariado koni jamaria nyimane jamaria lola ni moka molo ko fla la keleni men ko la ye bla la wolela aha oni ye me teminen koro fla o tekleni de oni ye me teminen koro fla o tekleni aha kamazron we na la yoro me ani doni na la yoro me kelente na la so ambe la saluma aha sisen iko ba mra lo ngonna we jamariadi koni ye na ukoro le ka foko kofe ye ni ye kofe le volate sisan vola ko ye na kofe mba na sira ka fo ka do frani kandron ka keta ye na la otuma abe le man ka ke bintari wole sa yemi ya foko ayena la antro kumana ayena la ukoro le ka foko atesela ay kala antuma be aha adi hakito maula ukoro le ka foko aye asila aye a ila ani adi fokfna ko aye a tala aha ukoro ni ka jatimna damna jamaria tuma jamaria direct ukoro ni ukoro wo kuma so banane fola aha ko ni ka atuma kolata ni ko fo utuma adi jamaria kolata fo ko ni ka la frauka ni ka la frauka dron abeyele ma ka ke bintadi bona kra bintadi ukoro binta wo ye tungum flare ukoro obusulan wo ye tungum flare di tungum folo wole ye yedi tungum flana wole ye lade ukoro kuma sobo ye dona o flare di nyonte kuma sobo ye dona o flare ni nyonte ni daniel lale koni keba to ukoro ko ye kra mena ani kuma sobo ube do di nyonte kenyer lado ani taminyer lado kama soro a folo menu ye wole keba le di mena ko kala ikomi mamadiyena koni mamadiye atodi mamadiye ajirelasi mamadiye kayelasi woro mamadiye girele kebadi mamadiye girele na ajirelasi la mamadiye asila mamadiye lasila ni mo rabo kuma fe bo aye ata koro ko mamadiye muruta koro si we kenye ladi dia go ya me kebadi fo le fana kebatodi okuni teminye la me kebadi dia go ya fo kebato ke fimurele di ukoro ko aye ata ukoro mamadiye muruta ni aye asi ukoro ko mamadiye asi mamadi ka je lasi kuni aye na ukoro ka foko aye na la ukoro ko mamadi jire na la akuni gira nya susuma ni bintale ukoro ukumaso obusula ye tungu flale ye anilla ko jatelimna kuma sobo yeduna o flale ni nyonte dangire lado wa kuma sobo ani keba to urido alte kenjire lado atodi kuma sobo ani atodi keba to fana dangire temije lado urido alte yonda kuni ni keba to ye keba jirele di bekaka masron kenjire lado kuni ni keba to wo ye filmere di meni keba jire tekle oro ambeseka ahaklito iron na musulan kodo aha ikomi anye busulan koleka hali bi munu kama sere yelemani ye atodi kuma koro yelemana busulido bo anya be la menani akoko ayenala yalon hakilla momen kamena we afamuna le kafoko atesegila kama so ngola anna jamaria kala tuma fladi nyame ikomi na ani yena wo binta fana ye tuma fladi wuju asurila ko ire fana ye flauka woni ko se ko ayi kuma la ko ala kuma kasia koni ayi kuma la ko de kamko abeka kuma ayi kuma kan tente oranka ganka ahakrito yirola orana fara ko ayi nala okoro ko atesela lolo abena koni ningo ngo ayi nala atodi kama yila brane bla lala wotuma fo kuma sobo yeke infinitive de wotuma ikomi tolama kafoko aye nala okoro ko abekana okoro ka ko abekana aye nala okoro ko abekana oro aye asila
ukoro aye ukoro ka ko aya majila kasi duma kuna aya sila ukoro le kapoko abekasi ukoro le fuka la ile mana lo kake kamaji labranende fuka la ile ma ka ake kamaji labranende bo aye atala ukoro kapoko ka prota ka bodula kun ni kapoko aye atala ukoro le kapoko abekata ukoro ko aye ataka ukoro le lani ukoro ikla kadede kan aye na kan aya si kan aya ta kan aye na kan aya si kan aya ta kan ebe sika vonabo abe ka asi kuni oye bebaya labara le di ani na se kamasron ye ani be uli koro kele ni ya menkan amena na ofo kofe ora nka fola nya menkan ni amra jamaria fo ka jamaria tuma dana fo kabanka inda kudai na fara ko bi kudai ko ni ko kai na la ukro ko lumbe abena la hana azro ka ten na ka sisan ura ulalai kama ile la brane ne di ka ke nyani kan ko ni nastra na ka fo ko aka sisan ne ura alebeke kama jila brane ndi ko ni ka kuma subo yelema ka ke a infinitive fadidi ura dia haklito yoro wala nal ka fa ma frère nala sona albera na asebere ye ado tuya wala e ko min ka fala nyame ka woni anna ni na baranya men ka ni ke infinitive di infinitive ba fo fan o ba ke anya fo me la ro ko aye nala anda fo ko abe ka na abe kana ora anni se ka kuma subo bladia mafale anise ka kuma so bladia mafale sisen ben ne ye bosula ni ya ben ne ye bosula ni ikomi ye ni ko se ka ko ayi kuma o ko le o ato ka ko ayi kuma la wala ayi kuma ko ida ka ko abe kuma o ko adina kuma fasai abe kuma ala kuma kasia uro abeka kuma wala abeka na halibi una abeka na iron na botuma shaman kayena la madani nedi nkodo tuma shaman da kuma so lufe o ko mi ye na kai isi kaduni nke ka atodi ka munanta katade gbala kaketan ugo sabe anko kana kateme abeka na kaduni nke kata kaketan uro kawe madan la nedi kuni busula njire uye bene di ukoson ayifula bema kafoko bebaya malo naliyo mena nkodo tuma shama na fala kafoko bebaya yala te fula atisla fula kafoko yebaya muna kala so kene ye forma kamasron yele busulan jire di korobure temena fo ale busole fiene bo bebaya ni fen kelile fola ye kafoko abe ne pvp ukozo na fara arabu kana ka ko ujudia apulo ma ka ko bebaya sebe membe oro na te adam ko ate oro be o sinali teri direct oro bebaya ukozo ko abe ukozo ay formu meno tenten wole nalidi oro abe kana abe ahakrito yirola otuma akain dem dalnike ngo neto kramo baba mabarija ne misra